Halo teman-teman, jumpa lagi di channel saya Rais Amari. Kali ini saya akan memperbaiki kulkas merek Sanyo, satu pintu, keluhannya tidak dingin. Dan setelah saya periksa kondensor evaporatornya, ternyata tidak ada yang bocor. Kemudian saya cek ke kondensornya dan ternyata memang bocor. Jadi pekerjaan kali ini adalah memodifikasi kondensor dengan cara mengganti kondensor bodi dengan diganti kondensor luar. Untuk kulkas yang model ini sering terjadi bocor dalam bodi dan saya sering sekali menggantinya.
Terima kasih teman-teman sudah menonton video ini. Silahkan like, share, dan subscribe. Sampai jumpa.